Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut kucke mer eis en RTLs-Artikel un, an zwar en trauregen Artikel aus der Rubrik Lifestyle. RIP, Requiescat in Pace oder Rest in Peace, Modell a Sänger Nick Kamen ass dout, an dat ass en Artikel vum fënnefte Mee 2021. Voilà, dat ass den Nick Kamen, wéi e jonk war. An dat ass eng Foto vu Facebook. De brittesche Sänger Nick Kamen ass no laanger Krankheet am Alter vun 59 Joer gestuerwen. Bekannt war hien an den Achtzeger als Museker an Jeansmodel. De brittesche Sänger, mat zwéin T, no laanger Krankheet, dat ass en Dativ, hien ass gestuerwen, Changement d'état mat dem Hëllefsverb sinn. Bekannt war hien an den Achtzeger als Museker an Jeansmodel. Iwwert déi genee Ëmstänn vu sengem Doud ass näischt gewosst, Ëmstänn, c'est les circonstances. De gebiertegen Ivor Neville Kamen ass 1962 am britteschen Essex op d'Welt komm a gouf 1985 als Model vun enger Publicitéit fir den Jeans-Label Levi's bekannt. Donc hien ass op d'Welt komm, il est venu au monde, jo, il est né, dat ass eng Direktioun, kommen, hien ass komm a gouf bekannt, dat ass d'Verb ginn am Imparfait, hie gouf bekannt, il est devenu célèbre, als Model vun enger Publicitéit fir den Jeans-Label Levi's. Am Spott huet hie sech an engem Salon fir Wäsch ze maache bis op de Kalzong ausgedoen, donc am Spott, am Videoclip, an der Reklamm an dësem Fall, huet hie sech ausgedoen, il s'est déshabillé bis op de Kalzong, jusqu'au caleçon, jusqu'au slip, pour faire son linge, fir Wäsch ze maachen. Dës Pub huet d'Vente vun der berüümter Jeans deemools massiv klamme gelooss an de Cayman gouf zum Sexsymbol. Huet klamme gelooss, donc les produits de Levi ont été vendus beaucoup plus, la vente s'est accélérée grâce à ce clip. Levi, les produits Jeans. Jo, an dann hutt der hei de Clip, wou den Nick sech ausdeet. bis op de Caleçon an duerno goung seng Karriär als Sänger lass. Duerno, ensuite, goung seng Karriär, ne, Inversion, si goung lass, donc a débuté sa carrière en tant que chanteur. 1986 koum säin éischten Album Each Time You Break My Heart koum eraus, ne, erauskommen. D'Single mam selwechten Numm gouf vum Madonna produzéiert an ass direkt bis op Plaz 5 an de britteschen Charts geklommen ass geklommen. Dat war also e grousse Succès an der Hitparad op Plaz Nummer 5. 1990 gouf de Song I Promised Myself en internationale Succès. Nach eng Kéier Succès, en hat also e puer mol Succès mat senge Lidder. I Promised Myself, do gëtt et och eng Parodie dozou, déi heescht Pommes mit Senf. Sorry, dat ass awer wouer, kënnt dat op Youtube kucken. Voilà, dat ass den Nick mat sengem Lidd. Jo, an dat war et och schonn nees. Ech war deemools e bëssen iwwerrascht, well ech duecht ëmmer, den Nick Cayman, dat géing e Megastar ginn. An en hat jo och vill Succès, mee op eemol huet een näischt méi vun him héieren. Tjo. Sic transit gloria mundi. Merci fir är Opmierksamkeet, dat war et schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach déi Bicher mat deenen ech dës Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.